Ang BK Hrangkhawl, President, Tipra Mothani. Chwng siddhanto twi district committee ni president, working president rokno borokni district ni tolao block committee rokni committee borok announce ma khainani siddhanto no tini ang oro district Tripura block, Teliamura block ni, Teliamura district ni president Mwchang Ranjit Kumar Debbarma ni thani ang yaphai rio, bo gosona ma khai. With the permissions of our president, chini Tipra Mothani president ni permission manwi, chini Teliamura political district ni block committee ni declaration tini rinai. Mo block committee chini observer rok khamani thangnai July maso, thik bo hai kheno chwng declare rinai, aro kaisa kisu inclusion exclusion tongo. Hwnkhe tini puilano Kalyanpur block committee ni, Kalyanpur block committee ni president wngkha Bappa Debbarma, working president wngkha Gurkishore Debbarma, vice president o tongo Durga Debbarma, Sopon Debbarma, Dosoroth Debbarma tei Sopon Debbarma. Secretary wngkha soijon, Samol Kanti Debbarma, Rothindra Debbarma, Rajiv Debbarma, Nirmol Debbarma, Bipul Debbarma, Pranjit Debbarma. Treasurer wngkha Moniranjan Debbarma. Hwnkhe tei members tongo 37 members. Total hwnkhe oro 37, 50, total 50 members tongo. Next, next hwnkhe chini 28 Teliamura block ni, aro tongo. President wngkha Tonoi Jamatia, Working President wngkha Uttom Kumar Debbarma, Vice President Boidhyamani Koloi, Prosenjit Debbarma, Abel Jamatia. Secretary wngkha soijon, Ranjit Debbarma, Korno Jamatia, Robin Rupini, Biru Jamatia, Bipul Debbarma, Shankar Debbarma. Treasurer wngkha khoroksa Rajkumar Debbarma. Tei 31 member tongo, 31 member soho. 44 jotoi o committee o tongo, including president, working president, vice president, secretary soho. Next 29 Krishnapur. Next hwnkhe 29 Krishnapur, abo khe Mungiakami block. Aroni president wngkha Sanjeev Debbarma, working president wngkha Ashok Debbarma, vice president wngkha khorokbrwi Sushil Koloi, Rajendra Debbarma, Sanman Jamatia, Dinesh Debbarma. Secretary wngkha soijon, Bishu Rupini, Omendra Debbarma, Korno Singh Reang, Atush Koloi, Sumen Debbarma, Nondobasi Molsom. Treasurer wngkha Prabhat Debbarma. Hwnkhe oro jotoi 40 jon member tongo, 40 jon member soho 53 jotoi bo Krishnapur block committee ni, that is Mungiakami block. Hwnkhe omo wngkha chini Teliamura political district ni tinta block tongo, Kalyanpur, Teliamura tei Mungiakami. O tinta block ni committee tini jotoi declare rijakha with the permission of our president Tipra Motha. Thank you. Hambai. Chini district president Mwchang Ranjit Kumar Debbarma, bini district ni under o Pramod Nagar, Kalyanpur, Teliamura, Krishnapur, Mungiakami block ni kwthamni block bo tini awai khlaikha. Thank you so much. Abo joto norokni valuable je media tongmani, norok bono widely circulate khlaiwi chwng joto borokni interest o khlainani nangthung. Hambai. Thank you. Hambai.